Uyikhuphe emaweni. Ifoni nxa sekuthemba ingxaki ngihamba uyocamagush'Emaweni kulo mimango ngoba ayikhona konke elungayo ngendlaba. Camagu bathile. Ngoku thunyiwe. Ngemeko yokuxakeka. Baxakekile ekhaya izinja ziyachopha konke iphumayo. Uqelembe iradiator igqityiwe kodwa ayikafa. Kuba imali endlini kodwa imali ihamba inja yona iphile. Ayikonakele phi mathile. Foni yabona ngone leqala iradiator even. Oh uzawuvuka manje uqhuma qha. Ingathi azokuvalwa ngo3:30. 3:15 ngoku. Ifoni awulazi xhala uba ukayazi noba inavigate ikuxela uba uzawufika kushisela imizuzu emibini. Ngoku into ebethabethanayo uba bazawuvumani baba ungene. Kodwa ndamkele ngezandla ezishushu mani. Kuhle kunjani? Nosonga zikhabe komani. Yini ndikubukela? Hayi ke come and tell le nto manje msinya. Sure. Okay. Ifoni ndibulela nje uba ndifike ndayinika ngoba ke bineduma kule ndawo kodwa ke leli balicikileyo. Xa uthi ugqibana le ube ubona uba napha nazi nenja kuthiwa ngoku hayi ayiyonakala iyibheka imeko yayo. Fonini ugcina umzi fonini. Ngoku hayi andiyazi ngayithini into le nje. Ingxaki yale nje ayiguli uba igulela uba iyathini kodwa xa ifuna ugoba ityholo akho nto iphumayo kodwa ke iyatya akho nto iphumayo. Ngo ixhala lam le nje izawuthi ifele. Buyayala ndithi ukhwelisa nje enqweleni. Fonini ingqondo ikhona manje ngoba iyazibona uba yiyo yodwa efuneka ikhwelisiwe ayijikeli nokuza seyikhwela ithembisa ubomi ayithi nje ithi yawujonga emva ubomi kaloku kutela abantu akwethu bengayi qha ndimdala sathane uba ingqondo yakhe imuncu imfutshane xa kulapho. Uyabona uba ike yaduma imoto evuliwe ayakwazi uzibamba fona noba sefuna. Fonini unganethemba kakhulu xa sewufikile kwezi zibhedlele zezilwanyana. Uqomba uzawukhululeka kule nto ikuhluphayo kodwa iphathaphathwe nje ifoni isawugqiba unikwe ibhotile ukuthi uzuyilindele xa ichama. Ndize nomchama hayi ndiboma nto yisakane. Ezi zibhedlele zingezinto ezikarhulumente uyifumanisa uba ingathi kuqhutywa imali ngaphezu koba kunyangwa ngoba kaloku ngoku ndinikwa nje into kuthiwa mandiphinde ndiyokha ndilindele inja xa ichopha ichama okanye ngoku ndizawuma ke ndibukela nale nje ichopha ichama efondini. Fonini azipheli man kwakwelo khwelo linye. Imoka yobezifeni funeka zibe ngaphi sigwebe uba mayibenye. Ngoku yabe ndisekhaya bendicima ndiyatixxa kanti kuphukela isitixo. Ngoku xa ndibakhwaza bathi konakini umoya uthi ugqemuntu esitixo ndisiqaphela sendilapha qha ndiqonda mandiphujwarha isandla. Mandimphi isandla udinga isamente ngoku ndiza kuncedisana naye. Ndiza ke ndibone ukuba i-40 xa iqotywa kakuhle ngesamente noba ziyifikile phaa ku-50 izawuthini. Hey man, I think it's that green bag, Semza, yeah, that big one, 42 man. Yeah, that thing 42 in something. 42 liters. Yeah, right. Uyava ke laa nto yowawukroka kujikwa le ingu-42 ibifuna kufakwa u-32 ubuye aqaphela qha ke ngoyinkathazo seyizele iveni sephule siphume xa siphuma ubuyela kule nto ibithunyelwa ngabantu abasebenzayo. Pudding, you said no yellow. You said no yellow, and then now you put in the green and they say they need the yellow. Funeka ke ngosibuyele ngathi sizinje bezitya amaqanda sizama uthela nala madoda ebethwele isamente ayilayishe emotweni siphinde siwaxeba hayi mani ingxaki le funeka aphinde ke ngokathulele sebeyileyishe baphinde balayishele le besiyijike bebeze nayo kuqala ibiyiyo. Mna andizingeni kanti ndithi makutshintshwe indoda ke mayizimele ngenqa elangeni icenge ngelingeni sifumane le bekufamba siyifake kwakuqala hayi sibe indlela hayi kucakile ujwarha ke thetha ilwimi liyalala ngoba intloko zelamadoda zithambile avela avuma nyhani ithe yakwethula sabe siqonda sileqa uqelemba ba kaloku safuna ndehlile ngayo apha ndigoduka hayi ngoku imokamoka yileyo yoba la manzi awafuni ujikeleze iradiator yonke siba masiyidumise xa sisadumisa sibone ezinye ingxaki. Yeah, it's gonna pop the hole very soon. Hayi ibe lula le babe siyibomba bikhweli phezulu kwalo mbhobho seyisuse seyibuyisele umva kodwa amanzi siyicenga sibomba masikhe siyiyeke manje iphula ndiyame ndibheke engqusho ndiyolungisa la monakalo wesidixo besibhekhaya ba kaloku into engenakwenzeka kuvalwe ngecingo kodwa umoya uthi gqemuntu ake ngedamzana ngesidixo esisasebenza. Ndiye ndithe sendihambile aba ndabheke ebhayi izolo elinye kanti nje bandihamba nje ndiyatixa apha endlini xa nditixa
ndifumanise uba ngoku xa ndisebhayi esi sitixo benditixa ngasemnyango sinje njengoba sinjena ke ngokwesi sitixo ithi loo nto leyo ngoku ya mna benditixa ngoba ndisiva unqaqa bekungatixeki icango bekunqaqa isitixo esisephuka njengoba sisinqaqileyo ngoku ibhaki livaliwe icango livulekile umoya uthi gqimonti ungena wonke apha endlini ndawuqhasha kwelo ndibona amadoda enyukilana kungona sayocheba nam ndicinga ezebhayi kodwa ikhona inkatyana bendiyicinga tyhini lo mfo nam ndibana naye xa ndiwela inxuba nayo ucinga lento ndiyicingayo into ebendiyicinga ngalo uba ndinoyibona le nkabe xa ingenaboya ndithi ndayicheba ndiboma tyhini awutyala xa nawutya saladi tu ngoba ndathi ndawuthi ujonga ndiboma tyhini izela qha ndiqonde mandiqwele zonke ezinye ezityebileyo kodwa ikirivi ingaphuma umda wawo usondela njanjoko izawukhawulela qha manileqezi ndizichebe ndizigqiba kwam ke ngo ndingayazi intazo yokuqala ndilibele ingxowa apha ngoku sazama ubhurushi uba ndifumane ingxowa ngapha ndisokoswa yinto yombane uba ndizawufumana njani umbane ozawulayita Efoni bukuweva amakholwa xa ethi izicwangciso zezithu kodwa izigqibo zezalomfo ewe yona ilungile into nayilanga noko selinishile kangento yoba nam ndiyeva andinawo nasecepeni amandla kodwa ndindisapha iguli ibona ihlungulu likhasele eziko ndiqonda uba liyazi uba ndimosha bonani ngoba ngoku likhawulela nje umda walo efoni ndiye kade kule nto kweza nkani zethu zasezilalini kodwa ke xa limolu hlobo phandle apha hayi kuyanyanzeleka uba ntona iyatsapha kuyanyanzeleka uba ndiyifake efondini ngoba nditshisa kakhulu liphinde lizawuqemveza wena lizibonakalisa uba ndimlo kumoshayo qha izinto zihlala ngambini kuzawufuneka isisombululo sam zibe zezazo zombini kodwa liyapholiyesa mani Ifondini lifake kakuhle linqatha kangangehlobo endicinga ngalo nto nayo ingxaki izaba kokusikwa kwenyama qha ke torho sizawudibana njengoba nje lide lihambe inyawo kucake uba liphari sinye ke isisombululo sephari bulisondeze emdeni walo uzowuphola uba liqhoqa imigomo liqhoqa amaqanda kodwa ke iinkukhu mazisale ziqhwaya nje umswane uba kukhweza unuka umswane ungekudala ngaphandle kwegusha efondini noba kuhle noba kubi zonke izinto sifumanisa uba libali elibamelekayo libali elibukelekayo ngenye ixesha ewe zona izinto ziphantsi kodwa ati amakhulu akafanga ulele fundi nalilela ntoni abafazi ziimeko zokukhulezi le nto ndiyitshoyo ke ndithi into utshintsha enye imoto ufake enye imoto kuye uba hayi akulungi kodwa ke mandikhawulela nale nto yokusiwa kwenyama uba ndihle ndinyuka nenyama kuzawuphela ngoku fonini ndoyisiwe mani laa nto umane ndifuneka ndiqwa igusha apha ndibe ndihlala ndinyuka nayo xa ndifuna uyisika lo ufuna ungadibenanga akho ngxaki awufuna uthatha le ndingayithatha le qhabe kuthiwa ayinamutha nje ndizixhome emeveni qha engoku inkathazo inye endiyivayo uba eyi le nto funeka ndizidibanisele uba ndizidibaniseli abazokwazi undidibanisela bazandidibanisela kule veki zayo yabona ke ngoku mna uxaywa kwam akuvumi uba ndibe ndithe ngeeveki ezizayo ndithetha ngento yanamhlanje funeka namhlanje ibe kanti ndiyenzile kuthi kutshona ilanga ndibe ndiyigqibile ngoba kaloku kwawuthi kusisa sibe siyokukhupha imbali ebendiyivile uba ziyangena into nayo kule mingxunye besikhangela kuyo ezinye bezingatyebanga ndabona ukuba mandikhabe ndiyithatha le nto ngoba ayivavanya la madoda kodwa hayi iyala ngoba mandithatha le ingadityaniswanga nto zidibanisela kodwa zizamile mani uzamile mfo wade wawulaza amacala ndimdimise ngenyama enxaka uba ungandinika lo udibene ndingawuthatha nto uzenzela nto nayo ingxaki inye ikhatshwa zezinye abo mayo mani ngazithathela ingxaki sendine ngxaki mandikhululeke ndizabe ndiyibona maye ungandinika ke le mna yona nto bendiyifuna ngoku uba uyaduma khona belizanywa lona icebo loba nale imileyo phaa iphathaphathwe khe sibomba uba andinawuhamba nayo nana xa ndafumanisa hayi safumanisa sonke kuba hayi ayisebenzi ngoba ke ithi seyiduma iphinde ihambe isima caba hayi khawuye fundini uhambe hayi mandikhululeke kula madoda akho ngxaki evo ndifike sibe buciminja apha fondini kanti kuyafana nje nokuphengula incwadi kuciminja ngoba niyicima ibiduntsi nje ayifani nomntu siphidana aba heyi izoba mangamntu izawubamba intloko kuthiwe le nje izandikake ndithi bahamba ndephula apha ndibomba lo majini yandisoza maniyamani kodwa ezinye impalo hayi zazibhityile siziyeke siyokhupha ezi zinqonzonqo Woy kudumi kanti umntana wesikolo. uthathelwe nganto unyanisile inyama zilumanyane
Ifoni kwabantu bonke bebebona izinyosi. Akho umuntu ofuna unyuka unikela isikhundla. Ndithi mina nangxaki xa ingxaki yami ubuso. Hayi ndange yafana nalantu akudala sisikolo ngomvula nawe yamnxunye neenyosi. Hayi ndincame ndenyuke futhi ndonikezele isikhundla. Hayi zinganditya kwezinye indawo kodwa zinomthwenebo. Uyasifuna esinye? Okay. Kubatha mlilo. Ndingawubasa. Usuze khona kushusha. Sabe isikhulu. Usuqindi uthi uhlaka nje, sabe isikhulu ezikhuma. Enakhe, nasi. Umthwene yayileni binyosi zixove lento yazo lencindi yazo zenza into uvala apha ngaphambili emngxunyeni. Okanye kwazi ufika ebusini uba zivale ngalanto iqinini. Enzima kakhulu. Njengo into endizawuza nayo. Into ekhonayo. Siyiduba yonke. Kaloku andinika nemula, ndifuna imula. Wayiva wena loo nto le. Imula lo sizayithethela sithi athi ethengiselwa ibhoku ebuhlanti athi izinto ibhoza labandanye nasenani obuhlanti. Zandiyive loo nto leyo. ungandikabi. Makushile kaphondo kasigcawu straight emamvulaneni. Kuyinsa. Hayi foni zikhunyisela inyosi kaziqhunyisela zicimba kuthi ihlathi lonke. Into yenzekayo ngoziyeka uluma ziphume ziyeke nje uluma. Into ebangela abantu batyiwe ezinyosi leyo bayazixhokotsha baziqumisela. Hayi foni ziyarhona zonke. Uzazitya njani ke ukazi ukutumbisa? Nganya ku. Baleka into eluma ngendudu. Athi unqilike. Hayi anoyiki nokuzingela wena. Anaze nipakule mna. Andizofika tumba. Hayi masiphume. Efonini xa sigqiba ukutya mani ndiqale ndive uba ayikho into endikrwitshayo ekhothayo ndiba ngasela amanzi mani ndibuze uba yeyiphi imithi edubuleyo ngoku ezinyosi ezihlangula into esingakasiyiqonde umhlondlo lu kraka kakhulu unobisi olumhlophe xa udubula iinyosi zihlangula le nto intsinde iyakraka nayo ibiinyosi zihlangula hayi safuna iswekile foni hayi funeka ke sitye into emandi qha into emandi nobuso bam nantsi inkathazo apho ndibuze uba sinevu zabiyekani Ayitya wena ubuso. Hayi man. Iyatyiwa. Awuzubiya. Buteni. Unencasa boni. Obuso ba. Ujere lo bayitya nephepha le. Uzawuba. Ngazifuna. Efuna ndenzele ufaka umkayisi. Akwenzela apha kumalani? Ya. Anza ndimxele. idumo lihlatyele uxanduva lisele nomntu obhakayo ntona ke ngokufuneka abhake ezizam abhake nezinomakayisi xa siphume ehlathini zirhutywa ngumhlondlo nentsinde sitye